Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 10:40. An oras hatod sa Indokal, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming Mga tugang, good morning po sa Saint Gabos. Welcome sa tayong programa ngayon po na pagkaaga. And then na po kita magparahaloy pata. Halipot lang po ang programa ta hanggang 11 o'clock lang po kita. Digdi ko ngayon po na pagka biyernes ta. Third week po ngunyan, ang sluya pong mga amiga from the Department of Trade and Industry, makakaiba ng periodo 11 to 12 para po sa giya niya to sa pagnenegosyo, as in iba pang fair trade laws para po sa tuya pong maray na pagbuhay-buhay sa komunidad. Okay? Bueno, mga tugang, nasa linya po si Chapat Gutierrez for important announcement. Ngunyan po na pagkaaga kang APEC. Apo, Chapat, good morning po tabi. Good morning, Mar. Yes, And ma'am. marhainal daw sa Gabos na naghinanyog sa imo. Ang Apo. latest po, igwa kita, Mar, na latest report tungkol sa kamugtakan sa Rapo-Rapo. Kasudma, so notice na naresibita, hinagad kang DOE na i-extend hanggang alas 12, ngunya na udto, so sa tun servisyo duman, sa mientras na sig-extend iyan, naguhururon ang top management ng DOE, National Power Corporation, sa National Electrification Administration, kung paano maresolveran ang problema kan Rapo-Rapo. Ngunyan po ang latest ngunyan aldaw, may surat giraray po ang DOE sa APEC na ipagpadagos sa serbisyo sa Rapo-Rapo kan APEC ta sa laog ning 60 days mariresolveran ang problema. Ang gusto sabihon, dapat maresibi kan APEC ang total na kabayadan kan Rapo-Rapo and Batan na nasa 32 million pesos. Of Ayun. course, nakabayad na sindan 3 million, so dapat mapunuan ang 29 million within 60 days. Ayun. So, gusto sabihin, dagos ang kuryente ninda, pero dapat sikapon nindang matipon ng 29 million. Dai ko po aram kung paano gagibuhon iyan, pero ang nangako po kayan iyo ang Department of Energy. Ayun. On the part kang APEC, National government na po ang nagtataonin solusyon. ayun. Kung paano paagi dahil may pa po aram kung ano ang saintang paaging gigibuhon. Ayun. So, Pero iyan po sa latest na surat niya. apo, so sa on part of APEC, masunod ka mo dumaan sa abiso kang o kaya sa surat kang ano po, kang DOE. Yes po. Ayun. So 2 months. Oo. 60 days. 60 days. Yes, 2 months. Yes, Opo. 2 months na extension. After that, kung dahil magkaigwa ng favorable na sabi nga ni Ken Na solution, ay mapipiritan ka mong dumuman sa Maputol naman kita. sa dating ano, Yes. dating ano. Sa Opo. dating plano. Opo. Okay, Mar. So that's it.
Kaya lang gusto mi po na iparondo sa mga taga-Rapo-Rapo na maging aware na po sinda kan sa indang obligasyon sa pagbayad kan sa indang konsumo. Dahil sigon sa record kan APEC, 208 million na ang inabono para sa inda kan APEC. Yes, ma'am. Pagpuon ka na kanining anom na taon na nakaagi, bali 208 million na ang nai-reimburse sa inda. Dahil every month, nag-reimburse ang APEC 2 million sa Rapo-Rapo para sa indang konsumo. Dahil naman po pwede ining ipagpadagos na ang APEC ang magbayad kan sa indang konsumo. So, pakipasabot lang, Mar, sa mga kababayan ta dyan, nagibuhon ang remedyo na magbayad sindakan sa diri nindang konsumo. Yes, ma'am. So, Opo. mabalo sa namar. Thank you very much, Mabalo po. sa oras na tinao mo. Okay, thank you very much. Mga dugan, Japan Gutierrez, Canal by Power and Energy Corporation. First time, ano po yan ha? First hand information yan in connection kang status kang APEC. I mean, kang Rapo-Rapo. Kasudma, supposed to be dapat putulan ng alas 12. Kundi, in-extend dito may appeal sa APEC na i-extendir hanggang kasubagong alas 6. No? Na dapat matawaning magkaning kong solusyon. So ngunya nagsurat giraray so DOE na ngaya ipadagos ang serbisyo sa Rapo-Rapo sa pag-supply ng kuryente kan APEC sa laog ng 2 bulan ta gigibuan ta nga kimedyos yan. So amenable man so APEC kaya padagos pang kuryente nito dyan mga taga Rapo-Rapo pero nagikiuro ng APEC na barayada na databi sa mga konsumo nindo tanganing matipon kung paanong paagi ang gigibong kan DOE asing kaniba pang mga nag-ururon manungod kayan para magkiguning favorable solusyon diyan po sa problema ang kinakaadubang. 32 million ang arrears. Nakabayad na po ng more than 3 million. So may 29 milyones pa na dapat natipunon. So ang appeal kang APEC diyan sa mga residentes po, mga konsumidores sa Rapo-Rapo na barayada na lang po kung may mga arrearages ka mo. Mayroon namang mga send-pay dyan sa barangay at saka baka magpasiring kiraradyo sa mga taga-APEC para magkolekta. Okay? So yan po tabi. Dagaw sang pista, na may liwanag. Ang nangyayari, ano? Ay, nako, na barangay pa ko yan nakaarungan. Marala sa barangay Minal, tawara naman sa top 10. Pangyari. Tigiling ko sa barangay, ay, wala naman sa top 10, ha? Okay. Anyway, duman sa mga kababayan ta. Kasi kasunta sa tuya po na obligasyon, tayo hindi kita magkaigo ng problema. Ayan. Okay, as galera na sa linya. As, good morning dyan. Tapos kami. Marina aga, Sir Mar, Marina aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, iuyam mo niyan si Barangay Humapon Kapitan Benhur Ariola Jr. Matapos na kasuod may nagtapok ni illegal na pagtapok ni na basura. Bako nga ni basura yun, kundi mga bunay tabi, Sir Mar. Sa kanal, sa hampang mismo ka na sa indang barangay, okay, ning elementary school. Sa indang barangay. Orosmakon mo na. Ha? Orosmakon mo na. Ay, yung nga ni bunay putin. Ano ang bunay ang laba na? Hindi pa maaraman ko kung lapa na ito, ano, basta naka-truck ini tabi, Sir Mar, kumailing to dyan sa footage. May truck ini, alaga din po man nabibistuhan kung si Sayan na tagsadiri ka ng truck o kung siya isa ang driver. Basta na sa ang alegasyon na hinulog ining bunay sa mga tricky bunay dyan sa kanal. Tapos, na paggunan nila, nilinigo nila, pinabayaan sa nila dyan na Sir Mar sa nasambitan ng lugar. Kaya nauyaman ang kapitan na dahil man ninda aram ko na taarog kay ni nangyari, kaya sinda mamaliugot mo niya na maaraman kung sisay na driver o kaya tig sa diri kang nasambitan ng piga-deliver. Dahil sa susog sa impormasyon na nakaabot kay Kapitan na Ariola, aligadong ma-delivery niya, sintaga-rawis daw na driver kang truck. Pero sa mga tig-trace pa rin data, sabi ninda, bako man tapukan ang barangay ninda din siring ganyan mga bagay. Yes. Lalo pang sa mga, di ba man pinirma ninda ang kalinigan, asin na yan ninda, matano sanaan na mga nag-aaragi dyan ng mga vehikulo sa indang barangay. Anong plate number ito? Anong plate number ito? Pag-i-close up daw, tabi. Anong plate number yan? Ay, sa tagsadiri tabi ka raw, sa driver na Indoros, Macon. Pag-i-close up, anong numero yan? Sa likod, sa likod. Kung yaring... Medyo malabo nga ni so plate number. Sus Mario, si Pani.
Sa likod karamaraluwa na kita oh. Itinapok dyan, ipinarada sa gilid, sa may kali, tapos ibinabaso mga bunay. Yan. Natulong pati ini. Ano man daw na sistema na di. Sayang, tumbunan. Di tulos inarestaran kan mga, di tulos na iling. Nailing sa footage, kaya garo nakikipag-coordinate naman sila para matawan nila citation ticket man. Susog kay Kapitan Ariola, illegal dumping of garbage unit sa indang barangay, lalo pang nasa highway, yan sa na mismo sa Hanpaangan Elementary School. Ayan, ano yun? Anong number yan? Anong number yan? Anong number yan? Pero may nailing sa Anong 0164. Iyan, kuha yan sa CCTV. Yes. Ayun, ayan. Bintay man sa CCTV, kaya lang dapat mas mariray pang camera, di. Oo. Tanganing talagang mustradong maray. Kaya sabi ni Kapitan BJ, nangingapudan sila sa gabos, lalo na yung may mga transaction man dyan sa tendang barangay, na kung pwede, respetuhol man ang tendang barangay, may manigibuhan na pagtapukan kung ano pa man na ati o kaya pasamok sa tendang barangay, tanganin na wala sila na problemang mangyari sa mga maabot pang aldaw. Okay. Kaya ko na tayo, Sir Mar, mga impormasyon man, Hans Galero with Boy, DCGD. Thank you very much. Mga dugang yan po sa tuyang mga dugang na istorya. So, Nald? Ako po ma-scared na muna. Tangani po na tawan tanin maray na preparation ang masunod pong programa, no? Ang sa tuya pong mga amiga from the Department of Trade Industry. Karoon ako na si Ma'am Bem, nagkaroon na iling ko na kasubago. So, sagkod na lang po sa aga. Sa aga, alas 9:30 hanggang alas 11 po kami ni Father Momoy. Boses kang kapalibutan. In time, para po sa yung celebration kang Laudato Si Week, caring for our own common homes, mga tugang. Ipipresentar mi, ito po na best practice kang pag-ataman po nin Bakawan, dyan po sa Preto Diaz. Awarded yan na Preto Diaz bilang Best Mangrove Forest Reserve sa buong Bicol Region. Pinakadakula po yan sa buong Bicol. 1,032 hectares. And then na-convert ang buhay ka mga parasira from full fisherman na minsan minauli daing panira naging kabakang buhay nila, naging bangkero sinda. 60 of them naging bangkero para ilibot duman sa Bakawanan. Magayon na experience na nasa mga pong na experience ang kasuhapon ni Padre Momoy diyan po sa Preto Diaz. Tomorrow po yan. Abangan po nindo 9:30 to 11 para po sa boss ng palibutan. Sa po ka boss. Thank you po and God bless. Sana po okay kita. Dahil na magpara sinara sa ruway pa. Magsunod sa nakang protocols tanganing ligtas kita. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some Bye-bye po. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin